hmunkhat ah vun rel ta ka duh. Ra u law, Bawipa cu thangṭhat u sih. Kannih a kan khamtu lungpi cu lunglawmnak in hla in thangṭhat u sih. Kan zapi te kun in Pathian sinah thlacam u sih. Hallelujah ka Pathian Bawipa, a hmasa bik ah ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, zahan zan in ka Pa nangmah nih na kan umpi i atu zingka in na ceu dawh zong dam le lawm te na kan phakter ca ka Pa kan i lawm. Ka Pa tu zong ah nangmah kan i thangṭhat cang lai, ka Pa nangmah nih rak kan umpi law. A hram thok a lai dong tiang ka Pa nangmah nih rak kan umpi, rak kan telpi ko. Kan i lawm tuk tin na sinah thla kan cam kan Pa le kan Pathian. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biami kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Zan muihnak chung in tu zing ni zing ceu dawh hna zongah Bawipa nih a kan phanter i a biakinn thiang zongah i Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu Bawipa thangṭhatnak ah kan dih lo te kan rak dir hna le e min an au tikah tein Bawipa kan thangṭhat ṭi hna la. Vancung ah an kan au tikah vancung ah an kan au tikah vancung ah an kan au tikah min an au tikah kei zong ka um ve lai. Aa ceu bikmi zingka ah a thimi an tho ṭhan lai i Jesuh thawhṭhan sunparnak chung an lut lai. Vancung ah mah sinah kan ciami vialte an um lai. Min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Zingka in nitlak tiang Bawipa Jesuh ca ṭuan cio tuah u. A zaangfahnak sung bikmi chim cio tuah u. Cu kan nunnak a dong i kan rian zong kha a dih te lai. Min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah vancung ah an kan auh tikah min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Kaa hruk dingmi mualphonak hna hruk kaa chinh dingmi hringluchin hna chit kaa in dingmi vailam cung thihnak na in. Ka sual vialte philhpiak ka si i ka ningzahnak phenhpiak ka si cang thihnak chungin zungzal nunnak na ka pek. Bawipa ka dirnak hmai nang. ca tim cia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak, a piangmi zumhnak, a tlaumi thlarau na sin phakpi ṭhan ding Bawipa ka nun hi hmang. A kuaimi thinlung, a dermi thazaang, a zawmi nunnak na sin phakpi ṭhan ding Bawipa ka nun hi hmang. Timhcia ka si. Khangcia fa hna, min tialnak catlap chungah ka min, khumin a ummi siangpahrang fa, rocotu ah thim ka si. Mi vialte nih hi khamnak sung hi co seh ka duh, an hngalh khawh nakhnga ka nun hmangin na sunparnak langhter ko. Bawipa ka hir ka hmai nang ca tim cia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak, a piangmi zumhnak, a tlaumi thlarau na sim phakpi ṭhan ding Bawipa ka nun hi hmang. A kuaimi thinlung, a dermi thazaang, a zawmi nunnak na sim phakpi ṭhan ding Bawipa ka nun hi hmang. Cia ka si. Bawipa ka dirnak hmai nang ca ting cia ka si ka hmai ah zeihmanh um seh ka kir lai lo. Ka vailam i put in na ka hruai na hmun ah kan zulh lai zeipaoh tlung seh ka kir lai lo. A rawkmi nunnak, a piangmi zumhnak, a tlaumi thlarau na sin phakpi ṭhan ding Bawipa ka nun hi hmang. A kuaimi. thlacamnak kan rak pe hna la. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nihin Bawipa thangṭhatnak ni sunglawi ah Bawipa bia ṭi dingin a rak chuak khomi zumtu nu le pa, u le nau le fale nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawi Khrih min in lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tuzing cu suimilam aa thleng i cucaah aa pummi zong kan tlawm deuh men lai tiah kan phang pah. Cun tuzing i Bible study zong minung kan tlawm deuh lai tiah kan lungre thei pah. Asinain aa pummi zong minung kan ṭhahnem ngaingai. Bible study a rak chuakmi zong kan hnulei zarh bantuk tein a ṭhahnem lakte nan rak chuak kho i nan cungah kan i lawm ngaingai. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan sinah hmundang ka dang in a kan pumhpimi nan dihlak cungah kan i lawm. Min kan theih khawh tawk te tu kan vun chim lai i nihin i hmundang in a kan pumhpimi kan hawi Pu Thla Bawi, anih hi Reverend Hrang Cung Hni nih a nau a si. ICBC chungtel ṭhing zong a si. A rak kan pumhpi tiah kan theih i kan i lawm. Zangfah tein na umnak hmun tein vun kan dirpiak ta law. Khi ka tein si. Milawm Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Tuzing i pulpit cung i pangpar dawh te hi Pi Zing Bor aa pengnu nih aa pengpa he an i ṭhitumnak kum 30 le kum ruk tlinnak ah Pathian sinah lawmhnak a chimmi a si. Bawipa nih an nupa thluachuahnak pe ko hna seh. Happy anniversary tinak ah kan kut vun bengh piak hna usih. ICBC Church Secretary sinak kan khun thanhmi si. Mission Committee nih zan khat riak in Pathian sin thlacamnak le caan hmanṭinak an ngeih hnuah nizan a dam tein an rak phan ṭhan kho i Mission Committee cungah lawmhnak tampi kan ngei. Nan rianṭuannak le nan thlacamnak le nan saduhthahnak vialte Bawipa nih lam in hruai hna seh law thluachuah in pe ko hna seh ti zong hika hmun hin vun chim kan duh. Kan Khrihfabu chungtel Pi Ngun Ciang nih Children Ministry rianṭuannak caah tiin dollar 300 a hlut i Pathian zong kan thangṭhat, a cung zongah kan i lawm. Kan i lawm tinak ah thluachuah halpiaknak ah kan kut vun beng hna usih. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Media Committee nih zarhli chung Khrihfabu rianṭuantu hna a phuphu in hmanthlaknak an kan tuahpiak i an ba ngaingai nain kum dangnak in tukum an kan thlakmi le an kan tawlrelpiakmi hi tlam a tling khun i Media Committee cungah kan i lawm tuk, kan i lawm tuk tinak ah kan kut vun bengh piak hna usih. Aa thla rih lomi tete zong a tangmi nan um si ahcun anmah nih schedule an kan tuahpiak ning khan nihin pumh dih zongah thlak ṭhan khawh a si lai. A ra laimi Easter Sunday zing ah tipil innak a um lai i min a pemi zong zeimawzat nan um cang. Tipil in a duhmi min a pe rih lomi nan um si ahcun min tuzarh chung hi a ra laimi zarh chung min pek khawh a si i zarhteni zanlei in Bible cawnnak thawk a si cang lai ti kha vun thanh ta kan duh. Cun a ra laimi zarh hmaizarh Sunday hi ICBC Mission Sunday a si i Mission Committee hruainak in caan hman a si lai. Cun mission rianṭuannak ca zongah a hlei in special collection a um lai i mission rianṭuannak caah tiin thlacamnak he timhtuahnak zong rak ngei cio ti zong kha vun thanh kan duh. Cun thlakhat voikhat kan miphun hartongmi hna ca i bawmhnak chokholhnak tu kha tu zarh si loin oh sorry hmaizarh si loin zarh linak ah thawn a si te lai ti kha hi zong hin hika hmun hin vun thanh ta kan duh fawn. Cun Children Ministry nih a ra laimi March ni 25 in 28 kar middle school le high school camp tuah ding an si i min pek nak zong kha an vun on i nihin hi min pek a donghnak a si. Kan fale minung 200 leng min an pek cang tiah kan theih i kan i lawm ngaingai. Kan fale chungah min pek rih lomi kaiter nan duhmi um ahcun nu le pa nih nihin hi pumh dih ah gym ah khin min pek khawh a si, a donghnak a si cang. Cun hi camp caah hin ti caah siseh, cun rawl tete an eidin tete zong ca zongah siseh hlut khawh a si. Nu le pa cun Khrihfabu caah caan rem ngaingai a si. Cu lengah hi camp hi tlam a tlin khawh nakhnga ding ca le kum dang ahcun camp hi middle school voikhat, high school voikhat tiin a si, minung tlawm deuh an si, hmun khat khat a tuah a si. Sihmanhsehlaw atutan cu camp kha pahnih bakin camp a si, minung zong an tam deuh, biakinn ah hin a si lai caah hin siasiamah zong an ba ngai lai, volunteer zong kha mi an sawm i cun thlacamnak zong biatak tein bawmh cio ding zong kha hika hmun hin vun in sawm kan in duh hna. Cun atu ICBC signboard pawng le cun luhnak zawn tete ah khin ABC USA logo te kha aa tarmi nan hmuh lai. Mah te kha a cheu nih zeidah a ruang si hnga ti zong nan khuaruahhar sual lai ti kan kan ruah caah kha kong te kha kan vun chim ta lai i kan zapi nih kan theih cia bantukin atu lio hi America ram state tampi ah ICE nih illegal immigrant pawl an um hnga maw tiah hmunkip kha an check i biakinn zongah an i pumh lio hna ah an luh hnawh hna i minung check-hlatnak an tuah lengmang. Mah cucu biaknak bu cheukhat ABC USA telh in bu cheukhat nih khan taza an cuai hna i cu kong cu an ceih tikah biakinn ah pumh lio ah kha bantuk chekhlatnak kha tuah ti loin biachah a si. Cucaah cun ABC nih thawng an kan thanhmi cu ABC he aa pehtlaimi paohpaoh nan serem ning cio tein kannih cu ABC group kan si, kan pumh lio ah chekhlatnak bantuk khi rak tuah hlah u timi sign te kha rak tar cio te u tiah ruahnak pek a si i cucaah cun kannih zong hi ABC USA he aa pehtlaimi kan si caah kan tar venak a si. Zeidang a ruang um lo timi te kha vun thanh ta kan duh. Cun kan pastor Reverend Biak Ṭhen Him cu Chin Bethel Church of Houston, Texas ah cawnpiak ah a kal lio te a si. Thla camnak in bawm hna ti zong kha vun thanh ta kan duh. Cun a donghnak ah thlacamnak pakhat vun cah kan duhmi cu kan Khrihfabu chungtel a simi Ku San Aung i a nu hi kum khuan upa ngaite a si cang, kum 90 minung a si. Pi Sui Cuai asilole Daw Nguai Teih ti a si. Amah hi atu lio te hi sizung ah a um lio te a si. I i hngilh le ihkhun cung deuh ah caan a hman caah sibawi te nih hin hiti ningin hngelh lawng te ah hngelh le rawl zong a hlam lo si ahcun ani caan zong hi a tawi cang kho men tiah an fale an chimh hna i an fale nih Pathian nawl a si ko, Pathian thawng an dam ṭhan ko lai ti zong kha zumhnak nganpi kan ngei an ti i Nizan zing kha rawl a hun hlam i aa panh deuh ngaite. Sihmanhsehlaw thlacamnak Khrihfabu thlacamnak kan herh ko, thla kan campiak u tiah thlacamnak te zong an vun cah. I cucaah cun San Awng a nu Pi Sui Cuai damnak a hmuh khawh nakhnga ding caah hin thla campiak cio si law ti zong kha hika hmun tein vun thanh kan duh. Cu vial cun hin kan thawng thanh khawh tawk siseh law kan thanh hrelhmi um si ahcun dang ṭuanvo ngeitu hna nih an hun thanh ṭhan te lai. Ka lawm. Atu cu thawhlawm peknak si lai i thlacam hlan ah Baibal ka van rel te lai, mah cun Baibal ka van thla ka van cam te lai. Psalm number 24 caang khatnak. Vawlei le a chung i a ummi thil vialte hi Bawipa ta an si. Vawlei le a cung i a ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih. Phungthluk bia a ngan pathum, a hme pariat, a hme pakua le pahra. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in a um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hak in an liam lai. Thla kan cam hna lai. Dawtu Pathian va ngeitu Bawipa, nangmah nih tuzing na caw dawh zong Bawipa, ICBC Khrihfabu hna zong nangmah min thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek caah na cungah kan i lawm. Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, tuzing ka tuzing caan zongah Bawipa, aw Pi Ngun Ciang zong nih Bawipa Children Ministry caah Bawipa sui ngun chawva a rak thawhmi kha nang nih run cin kan piak lo Bawipa an chungkhar nih a herh ning in thluachuahnak run pe ko tiah thla kan cam. Cu bantukin min hngalh lomi Bawipa nangmah sinah a rak thomi le a pemi zong tampi um ko lai. Bawipa nangmah nih a herh cio thluachuahnak pe ko hna tiah an cah thla kan cam. Atu zongah cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh Bawipa na sinah kan rak pek ṭhan cang lai. Bawipa nangmah nih pakhat cio kan herhmi pumpak cio nih kan herhmi le chungkhar nih kan herh ning cio in nang nih thluachuahnak rak kan pe ko tiah thla kan cam. Bawipa a taktak le a ngaingai ti ahcun Bawipa kan in pek kan timi hi Bawipa na cathiang chung kan hmuh bantuk in nangmah ta lila lawngte kha si ko. Cucaah cun nangmah ta nangmah sinah kan rak pek ṭhan ti hi tuzing caan ah Bawipa na fanu na fapa kan dihlak nih a thar in kan hngalh khawh ṭhan nakhnga le hmailei ah Bawipa nangmah sinah pek duhnak pek siannak thinlung zong kan ngeih khawh nakhnga zaang kan fah. A pe khawh rih lomi le pek a siang rih lomi kan um sual si zongah na thiang thlarau Bawipa rian ṭuan ṭuan law hmailei ah a pe chan khomi kan si khawh cio nakhnga kan dihlak hin nang nih a thar in thluachuahnak rak kan pe ko tiin thihnak a tho ṭhanmi kannih a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. ko seh. Thluachuah vialte lakah thluachuah lianngan Pathian sinin hmuhmi Pathian ro le thluachuah amah Pathian sin lila ah pekchanhnak caan a si lai i nan min ka vun au tikah nan i pumh khawh ahcun zaangfahnak tein a hmai ah chuah dingin ka vun i nawl hna. Cun cu kan falte certificate pekpiak dingah Pastor Hrang Cung Hnin zong kha a hmai ah chuah ding ka vun in sawm. A pakhatnak ah Pu Amos Lian le Pi Eli Par an fanu Vel Ṭha Chin Sung a nu le pa nih hmai ah chuahpi ding ka vun sawm hna. Cun a pahnihnak ah Pu Ngun Ceu Ling le Pi Zing Hlei Sung fanu Ena Mang Par nu le pa nih a hmai ah chuahpi dingin ka vun sawm hna. Tlamtling tein Pathian hmaika ah nan fale nan rak chuahpi hna caah nulepa cungah lawmhnak chim hmasa kan duh. Baibal kan rel hna lai. Moses nawlbia nih nan tuah lai tiah a timi i thianh caan kha Josef le Mary caah cun a phan. Cucaah annih nih ngakchia cu Bawipa hmai i chan awkah Jerusalem khua ah khan an kalpi. Bawipa hmai i chan awkah Jerusalem khua ah khan an kalpi. Thla cam hna u sih. Lianngan cungnung bik kan biakmi kan Pathian, kannih vialte kan Pa, na bia nih a kan chim cawnpiak bantukin atu caan ah hin Mary le Joseph nih nangmah sinin an hmuhmi fapa rosung thluachuah ngakchia nangmah sinah chanh ṭhan dingin Jerusalem ah an kalpi bantukin atu caan ah hin Pu Amos Lian le Pi Eli Par nih an fanu nangmah sinin an hmuhmi velṭha chin sung siseh, Pu Ngun Cio Ling le Pi Zing Hlei Sung nih nangmah sinin an hmuhmi fanu rosung Ena Mangpar siseh, nangmah hmaika ah chan awkah an rak chuahpi cang hna. Kan Pathian, nangmah nih na cohlan piak hna i thluachuahnak na pek bantukin atu caan i velṭha chin sung le Ena Mangpar nu le pa nih nangmah hmaika ah an hun chuahpi i an in chan tikah nangmah nih kan cohlan piak law hi fanu le te thluachuahnak kan pek piak ko hna tiah zaangfah hal in na sinah thla kan cam. Kan Pathian, hi fanu le rosung na kan pek ciami an thluachuah kan si lo caah hi fanu te thluachuah ngeitu Pathian nangmah sinah thla kan cam piak ko hna. Tuhnu hmailei kar an hlan lainak an nunnak lamthluan hi nangmah nih thluachuahnak na pek piak hna i cu lamthluan thluachuah na pekmi cungah cun vawlei a si caah harnak lungretheihnak i khawnden sualnak le zawt le fahnak zong a um kho ko. Sihmanhsehlaw cu vialte cu nangmah nih na teipiak hna i hi vanu le pahnih tete hi na lamthluan chungah duhnung le ṭhatṭha nih nan ṭhang i nu le pa lung a lawmhter i sertu Pathian nangmah zong hmai an hngaltertu fanu le an si cing zungzal nakhnga thluachuahnak he lam kan hruaipiak ko hna tiah an caah thla kan cam ko. Kan Pathian nu le pa zong hi fanu le te na pek hna tikah an i lawm. An i lawmh ning tein tunu hmailei zongah hi na fale te hi nangmah lam in an pial sual nakhnga lo nangmah bia le hla Bawipa a ṭhangmi an si khawh nakhnga nangmah nawlbia tangte ah Bawipa a ṭhu a dirmi an si khawh nakhnga a ṭha bikin a cawnpiak khotu lam a hruai khotu thla a campiak khotu nu le pa an si khawh nakhnga zong an caah thla kan campiak hna. Fanu le pahnih an ca i thluachuahnak kan in halnak le nu le pa ca i thluachuah kan in halnak vialte kan thei ngei piak in nangmah nih ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. He kha kan i lawm. Pathian bia thiang rel ding i dir khomi dir ding kan sawm hna. Kan rel dingmi Salm fung 20 caang khat in caang kua tiang biatangpi teinak ca thlacam kan dihlak rel ding kan sawm hna. Harnak na ton ni ah Bawipa nih in let ko seh. Jakob Pathian nih in huhpheng ko seh. A biakinn chungin bawmhnak in pe sehlaw Zion tlang cungin pe ko seh. Na pekchanhmi thil vialte kha in cohlan piak sehlaw na raithawinak vialte nih khan a lung tong ko seh. Na duhmi kha in pe sehlaw naa timhmi vialte kha tlinter ko seh. Cun teinak na hmuhmi ruangah khan lunglawm in kan au lai. Teinak na hmuhmi cu kan Pathian thangṭhat in kan conglawmh lai. Na halmi vialte cu Bawipa nih in pe ko seh. Atu cu Bawipa a thimmi siangpahrang kha teinak a pek ti kha ka hngalh cang. A thiangmi a vancung khin a rung leh i a ṭhawngmi a lianngannak in teinak kha a pek. Mi a cheu nih an raltuknak rangleng kha an i bochan. A cheu nih an rangtum kha an i bochan hna. Sihmanhsehlaw kannih cu Bawipa kan Pathian ṭhawnnak kha kan i bochan. Annih cu an ril i an tlu lai. Sihmanhsehlaw kannih cu kan tho lai i fek tein kan dir lai. Maw Bawipa, siangpahrang teinak pe ko. Kan auh tikah Bawipa nih a kan leh lai. Pathian nih sunparnak co ko seh. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. A lian a ngan zeizong vialte sertu Pathian, hi ni ceu dawh thawhṭhan ni sunglawi kan phanh hi nangmah thluachuah a si. Na cungah kan i lawm hringhran. Na fale hi zat nangmah biakinn thiang chungah kan phan i kan sining bantukin nang nih kan cohlang law thlua kan chuah cio ko ti zaangfah kan i nawl. Hi na Khrihfabu chungah Bawipa atu ah hin chungtel dihlak kanmah le kan umnak cio ah nangmah nih kan kilveng zungzal ko. A cheu cu state dang ah an um, a cheu hika hmun ah kan um i pawcawmnak hmun ah tiin Bawipa kanmah le sining cio in kan cawlcanghnak cio ah nangmah nih thlua kan chuah law kan dirpi zungzal ko tiah thla kan cam. Hi Khrihfabu zong hruaitu tampi, hruaitu ṭhaṭha na kan pekmi cungah kan i lawm. Hruaitu vialte dihlak zong nangmah nih tharchuah chin lengmang hna law, na Khrihfabu hi nangmah duhning in a hruai khotu an si nakhnga an zeizong vialte nangmah nih thianh hna law dirpi zungzal ko hna tiah thla kan cam. Hi ni sunglawi ni ceu dawh ah hin atu ah pulpit a kan ṭap piakmi Bawipa dawh tein a kan tuahpiaktu hna A peng nu le pa le an i ṭhitum 36 tin thluachuahnak na pekmi hna lunglawmhnak zong Bawipa chungkhar nih an langhtermi a si i nangmah sinah lunglawmhnak an pekmi si bantukin nang nih cohlan piak hna law hmailei an kar hlannak ah thluachuahnak, damnak, lawmhnak he hruai ko hna tiah thla kan cam. Cu lawng si lo Bawipa kan chungtel ah hin atu ah sizung ah a um cuahmahmi Pi Sui Cuai ca zongah thla kan cam. Nangmah nih aa thlopbulnak ah Bawipa thlua chuah law si le cam an tuahpiakmi siseh, cun ti le rawl an din eitermi siseh, nangmah nih damnak thlua na chuahpiak i cuti te cun thazaang thar nangmah sin a hmuh ṭhan khawh nakhnga zaang ron fah ko tiah thla kan cam. Chungkhar an cam aunak siseh, Khrihfabu kan thlacam aunak nang nih kan theihpiak sawh tiah kan i nawl. Cu lawng si lo Bawipa Pathian, hi kan Khrihfabu chungah a luancia kan cuanh tikah Bawipa ngaihchiat a tuarmi hna chungkhar ca zongah thla kan cam. Nangmah nih ngaihchiatnak thilrit an tuarmi cungah na tuarpi hna i Bawipa hnem hna law thazaang thar he nangmah nih hruai hram sawh hna ti zong na sinah thla kan cam. A lian Pathian hi Khrihfabu chungah mino tampi na kan pek kan i lawm. Mino ṭhaṭha hna zong nangmah nih Bawipa thlua na kan chuah caah kan i lawm. An rianṭuannak kip cio ah siseh, an siangkainak kip cio ah siseh, nangmah nih dirpi hna law, an nun caan, an no lio caan a sunglawimi hi nangmah caah a hmang kho zungzaltu an si nakhnga mino vialte nangmah nih an nunnak ah Thlarau Thiang in dirpi hna law, hruai ko hna tiah thla kan cam. Cun Bawipa Pathian, atu ah kan pastor Reverend Biak Ṭha Hnem zong Texas ah Bawipa nangmah thawngṭha chim ah le cawnpiak ah tu hi caan a hman lio a si lai. Nangmah nih a timhtuahmi cung a thluan a chuah i a phuan cangmi le a phuan rih laimi na bia cung zongah nangmah i phuang in cuticun a theitu vialte Khrihfabu caah Bawipa ṭhenim santlai a si nakhnga nangmah nih hmang law aa tinh ning te zong in Bawipa hika hmun a phanh ṭhan khawh nakhnga nangmah nih a lam tuanter law lam hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Cun atu ah hin hmun dang ka dang a kan buppimi nangmah thangṭhatnak hmun ah hmunkhat te ah thangṭhat ṭi in state dang ummi hna kan hawile ca zong ah thla kan cam. Hika hmun nih an kan tlawn tikah kan sin an kan puppi caah kan i lawm. Nangmah nih hi hmun a caan an hmannak chungah dirpi hna law cuti te cun an i tinh ning in caan an hman i anmah le umnak cio zongah dam tein an phanh ṭhan khawh nakhnga nangmah nih lam hruai ko hna tiah thla kan cam. Cun Bawipa atu lio ah hin kan umnak America rampi ca zongah thla kan cam. Hruaitu vialte zong nangmah nih umpi hna law cuticun hi ram cu nangmah bia an dirhmi le hruaimi ram a si bantukin na bia chungah pil chin lengmang in an kan hruai i an kalpi ciahmah khawh nakhnga zong hruaitu vialte nangmah nih dirpi ko hna tiah thla kan cam. Indi khuachung ummi acozah ca siseh mipi ca siseh na sin zongah thla kan cam. A bik in Laimi America ram ah na kan phanhter ve bantukin Bawipa Pathian nangmah nih kan umnak kip cio ah nangmah nih kan thuam law Bawipa pawngkam caah innpa caah Bawipa kan umnak state caah lurit hnahnawhnak a chuahpitu kan si sual lo nakhnga kan thinlung nangmah nih kan rem law kan nunnak ah lamthar in nangmah nih kan cawnpiak hram ko sawh tiah na sinah zaangfah kan i nawl ko. A lianngan bik Bawipa kan Pathian atu kan ram ca zongah thla kan cam. Kan Lairam cu Bawipa atu hi mitthli he Bawipa caan a hman cuahmah lio a si ko. Hi chung zongah nangmah von i phuang hram ko cang law Bawipa kan ram ah daihnak um ko cang seh tiah na sinah thla kan camnak aw hi nang nih kan copiak hram ko tiah zaangfah kan i nawl ko. Ralkap hna thinlung zongah rian a ṭuantu nangmah na si. Mipi hna thinlung zongah rian ṭuantu nangmah na si. Bawipa pehtlaihnak lakar zongah damnak a hmuh khawh nakhnga ding caah a rauh hlan ah nangmah von i phuang ko cang sawh tiah thla kan cam. Atu lio harnak ruangah Bawipa Mizoram ah siseh, Malaysia ram ah siseh tiin kan miphun Bawipa nunnak him duh ah a kalmi tampi an um i cu vialte hna ca zongah thla kan cam. Mizoram acozah thinlung zongah rian na ṭuan i khika ummi kan miphun caah harnak petu le huatnak chuahpitu si loin dawtnak remnak he Bawipa cuti te a kan zohkhettu an si khawh nakhnga Mizoram acozah ca zongah thla kan cam. Cuti ṭhiamṭhiam in Malaysia ram zongah kan miphun tampi an um caah Malaysia cozah thinlung zongah nangmah nih rian ṭuan law hi kan miphun harnak kan ton lio caan ah zaangfah dawtnak he rian a ṭuantu le Bawipa kan nun a kan himtu an si khawh nakhnga zong acozah zong Malay cozah sin zongah nangmah i phuang law cuti te cun kan zaangfah ko tiah kan i nawl ko. Kan umnak cio ah nangmah nih hlathlem in kan kilveng hram sawh tiah kan i nawl. Cun Bawipa nihin ni nangmah kan in thangṭhatnak kan program nihin ni atu tiang na kan hruainak cungah kan i lawm i caan kan hman rih dingmi siseh. Bawipa Pathian na bia kan theih rih dingmi hlathiang kan theih rih dingmi vialte cung zongah nangmah nih thlua kan chuahpiak rih ko tiah thla kan cam. Hi Khrihfabu nih a tuah mission rian a ṭuanmi Malay ram ah siseh, Kawlram ah siseh, Mizoram ah siseh, nangmah nih Bawipa Pathian a rianṭuantu vialte hna zong ṭhawnter hna law, cuti te cun hi mission ṭuanmi cungah nangmah thluachuah um hram ko seh tiah thla kan cam. Cun hi Khrihfabu nih a rauh hlan ah Bawipa program a ngeih dingmi vialte zong nangmah kut ah kan in pek. Children Ministry hruainak in Bawipa Middle School, High School camp in camp zong tuah rih a si lai. Cun Bawipa nithum zan pumh zong tuah rih a si lai. Hi kan tuah rih dingmi vialte cung zongah nangmah hnatlaknak um seh law, hi program ah na sunparnak a langh khawh nakhnga ding caah kan fale nunnak ah, kan Khrihfabu chungtel dihlak nunnak ah nangmah nih na bianung kan theih i kan ngeihmi vialte cungah hin Bawipa kan nun ah thazaang kan petu si ṭhan khawh nakhnga nangmah nih thlua kan chuah ko tiah kan in nawl ko. Kan in hal phak lomi, kan chim phak lomi vialte cungah a kan theihpiaktu nangmah si law, kan herh ning in thlua kan chuah cio, na sunparnak le na Khrihfabu ṭhawntertu ah nangmah nih kan hmang cio hram ko sawh tiah hi bia vialte hi nangmah duhning a tlin khawh nakhnga khamhtu Jesuh Khrih min thiang bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Thian thangṭhatnak hla sa ding kan zatin dir hna sih. Khrihfa tho u i ti hna te na kan din tak lai maw? Anola kan pek lio ah kan ṭhu sawhsawh ko lai maw? Kal law ṭuan hram thawk cang hen, kal law kawl a tlangmi hna. sungin tlanhmi kan si sungin mi luat kan si. Mi luat kan si bang muihnak cu kaltak in ceunak cungah um ding kan si kha hna u sih. Nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk kha si zuam u. Khrih nih a kan dawt caah nunnak kha kan caah a pek kha zungzal in ruat hna u sih. Dawtmi dawtmi cu kan si, tlanhmi kan ciami cu kan si. Cucaah ceunak chungah um ko u sih. Fapa fapa te a ngei cun tepek tepekmi cu kan si. Jesuh thisen sungin tlanhmi kan si sungin mi luat kan si. Mi luat kan si bang muihnak cu kaltak in ceunak chungah um ding kan si hngal hna u sih. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhmi rimhmui a si ti kha Paul nih Efesa dal nga chungah fiang tein a kan chimh. Dawtmi dawtmi cu kan si, tlanhmi kan ciami cu kan si. Cucaah ceunak chungah um ko u sih. Fapa fapa te a ngei cun tepek tepekmi cu kan si. Jesuh thisen sungin tlanhmi kan si sungin mi luat kan si. Mi luat kan si bang muihnak cu kaltak in ceunak chungah um ding kan si hna u sih. Good morning. Bawipa nih damnak a kan pek i zarkhat chung kan tlonlennak cio zongah lam a kan hruai biakinn thiang chungah hmunkhat te ah hi bangin thangṭhat ṭi kho ding, a bia i hrawm ṭi kho dingin caan ṭha a kan pek. Lam a kan hruaitu, thluachuah kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ni thaizing ah kei zong nan hmai dir in Bawipa bia phuang kho ding in caan ṭha ka hmu i a rak chuak khomi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei. Ni thaizing ah hin ruahṭi ding i ka vun thimmi Baibal hmun hnih a si. A pakhatnak hi Johan Thawngṭha a ngan 18. Johan Thawngṭha a ngan 18 a hme 36 in 37 kha a si. Johan Thawngṭha 18 hi a hme 28 khin a tuanbia Hihi kan vun rel duhmi hi si 36 tu hin ka vun rel ko lai. Jesuh nih cun kei ka pennak cu hi vawlei ta hi a si lo. Ka pennak cu hi vawlei ta hi rak si seh law cu Judah mi nih an ka tlaih khawh nakhnga lo ka zultu hna hi heh tiah an cawl ve hnga. Kei ka pennak cu hi vawlei ta hi a si lo, tiah a ti. Cucaah Pilat nih cun siangpahrang cu tah na si kun maw tiah a hal. Jesuh nih siangpahrang na si tiah na ka ti. Hi vawlei ah ka chuah chan le ka rat chan cu biatak kong chim hi a si. Biatak kha a hna a phih kanh lomi paoh nih cun ka bia kha an ngaih tiah a ti. Zei cu dah biatak cu a si tiah Pilat nih a hal. Cun tukum i kan tlangtar chungah a simi Mark thawngṭha a ngan pahra a hme 42 in 45 tiang ka vun rel ṭhan lai. Cucaah Jesuh nih an dihlak in a auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo. Midang rianṭuan piaktu si awk le mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thlaw kan chuahpiak ko seh. Tlang ka tarmi hi a rawkmi vawlei ah Khrih hnuzulh tiah ka ti. Following Christ in a broken world. A tlangtar hi a ngan ngaingai tiah ka ruah. Tlamtling in kan chim khawh lo hmanh ah hika i kan chim duhnak le Bible nih a kan chimh duhmi zeidah a si ti kha ruahṭi ding le thazaang lakṭi ding ah sawm kan duhmi hna a si. Atu hi suimilam 12 a si i pakhat tiang pumh ding kan si caah lungsau tein zalong tein serem tein na chim ko khawh ko tiah hika hin kan church secretary nih a ka ti i a bia ka vun ngaih lai. Kan vawlei nihin kan pawngkam zoh tikah hin rawhralhnak, ṭhencheunak, buainak, hnahnawhnak lawng tein a khat ti hi a tampi chim hau loin kan dihlak kan hmuhmi khi si. Kan vawlei hi a rawk ngaingai. Kan vawlei hi a kekkuai ngaingai. Kan vawlei hi a mui a chia ngaingai. Politics lei hrial awk a ṭha lo i social media chan si kaw kan duh zong duh lo zongah news kan on tikah Facebook a kaumi nih Facebook kan on tikah Instagram le TikTok a tawng deuhmi nih kan algorithm in a rami si kaw mah cucu kan zoh deuhdeuh mi news le thawngpang paohpaoh kha kan sinah a ra i he tiah an kan forh i an kan duk i Satan tukforhnak a si dah kaw ti zong kan ruat kho ti lo i kan rel deuhdeuh mi thawngpang kan zoh deuhdeuh mi thawngpang kha kan sinah a ra i politics lei kan zoh tikah ṭhencheunak political polarization tiah an ti i thil pakhat khat kongah a nak le a rang thim ding a nak na thim asile a rang asilole a rang na thim sile a nak ti bantukin ṭhencheu hau in a ummi dirhmun ah kan um. Mirum le sifak thleidannak silole i tluk ruan lonak atu kan chan hi a ngan tuk ti si. An chim tawnmi theih zong nan theih lai vawlei cungah hin mirum bik pakua nih hin vawlei cung pumpi ngeihmi nakin an ngeihmi a tam deuh ti si. Nihin ah politics kong a si zongah vawleicung sipuai lei chawhleh sawhrawlnak zongah vawleicung pi kha an tlaih dih i kha mirum pawl nih khan vawleicung i kan sifak zaran kan sining vialte hi an kan tlaih dih ti si. Economic inequality ti an ti. Dinlonak, dinlonak kan ti tikah miphun ngan deuh nih miphun hme deuh neknak ti bantuk asilole acozah lei rianṭuantu hna zong nih hruaitu hna zong nih mipi cungah dawtnak zawnruahnak ngaingai ngei loin anmah zawn tu kha an i ruat i cozah rian an ṭuan tikah hruaitu an tlaih tikah mipi ca ṭuan loin anmah ca tu ah khan a miak le a hlawknak kha an i lak hna i cuticun cozah rianṭuan kan timi mipi ca rianṭuan kan timi hi mipi ca rianṭuan timi nakin mah ca i rianṭuan tu ah khin a cangmi tampi um dinlonak tam tuk a um systemic injustice ti an ti Ziaza rawhnak kan timi keimah ka ca a hlawknak a si ahcun a poi lo. Keimah ka hnangamnak a si an poi lo. Keimah diriamhnak ca a si ahcun a poi lo tiin kan nunnak ah hin zei hi dah a hmaan zei hi dah a hmaan lo zei hi dah aa dawh zei hi dah aa dawh lo ti zong thleidang lem loin mah seremnak mah duhnak mah hnangamnak in mah diriamhnak in vawlei cungah a nungmi tam tuk kan um ti si. Moral confusion ti an ti. Mah cu chung zong ah cun kan chim tawnmi nu nih nu ka si ti zong kha ruat lem lo i pa bantukin ruah pa nih pa ka si ti ruat lo nu bantukin um ti bantukin kan nunning zong ah hin kan lungput hi minung tam tuk a rawkmi dirhmun ah kan um i cu lakah cun thlarau lei cawnpiaknak online social media chan a si Facebook ah maw YouTube ah maw cawnpiaknak tam tuk a um i zapi zaran cu thlarau lei zong ah hin a vaivuanmi kan um dirhmun set a ngei lomi kan tam spiritual disorientation tiah an ti Zeiset hi dah Bible nih a kan chimhmi Pathian bia a si timi tlaihtung ṭha te ngei loin thlarau lei ah vaivuan in thlarau a rimi tampi kan um i kan vawlei hi cu bantuk buainak hnahnawhnak asilole minung lei kap i kan cuanh a si si ahcun a rawk ngaingaimi vawlei ah kan um ti hi kan cuanh tikah a fiang lai rua tiah ka ruah. Cu chungah cun duhfah hakkauhnak nih minung kan lungput le kan ziaza kha a hrawh i mi tampi nih hin biatak le biatak a si lomi thleidan kan thiam ti lo, kan thleidan kho ti lo. Pakhat nih chim thiam deuhmi nih an chim deuhdeuh paoh si le cucu amen kan ti a dang pakhat nih a chim si le cucu amen tiah kan ti cuticun dirhmun ngei loin kan um i biatak kan timi zong hi an vaivuanh vaivuanhmi tampi a um. Cu bantuk caan ahcun khua a sami le a nungmi kan si tikah Pathian nih hin nihin ah Khrihfabu asilole zumtu nangmah le keimah hi a kan kawh auh hnawhchan vawlei ah hin Khrihfa kan si hnawhchan Jesuh Khrih hnuzultu kan si hnawhchan hi zeidah a si ti thei fiang loin thlau a fawite tlau a fawi ngaingai. I cucaah cun Khrihfabu asilole zumtu nangmah le keimah nih hin zeitindah biatak kan dirpi lai? Pathian nih a kan kawh hnawhchan le vawlei ah a kan thlah hnawhchan hi zeidah a si timi biahalnak hi thukpi in kan ngeih dingah a biapit lio caan a si ti hi vun chim ka duh hmasami a si. Phundang in kan chim a si ahcun hi bantukin a rawkmi vawlei ah hin zumtu nih zeitindah Khrih hnu kan zulh awk a si timi hi ni thaizing ah vun i ruah dingah sawm kan duhmi hna a si. I ka chim duhmi hi tlamtling i ka hei chim khawh lo zongah hitihin bia vun fun ning law cucu kan i ṭinpimi siseh law ti ka duh i Khrihfabu asilole nangmah le keimah Khrihfa aa timi zumtu nangmah le keimah hi thih hnu pinlei kong lawnglawng biapi ah a chiami biaknak asilole zumtu tiang lawng si loin Pathian nak Pathian pennak tehte phortu dingah vawlei ah hin thlahmi kan si ti hi kan i fian dingah cucu pakhatnak a chim ka duhmi si. Kan thih hnu pin le vancung ah zungzal nunnak ruahchannak Bible nih a kan cawnpiakmi ka cucu ruahchannak a ngeimi cu kan si tiah kan ti. Hi vawlei kan nunnak ah hin zeiti kan nun zong ah a poi lo i zei bantuk i kan pawngkam thil a can zong ah timi vawlei thil kha zei rel loin um kha si loin Pathian nih hin hi vawlei ah hin amah tehte caah a kan thlahmi Pathian nih amah ai ah vawlei ah a kan thlahmi kan si timi hi kan thinlung ah kan i cinken cio dingah sawm kan duhmi hna a si. Bible study kan thawk i ni thaizing hi a zarh li a zarh nganak a si. Genesis in kan ni thawk i Genesis kan rel tikah Pathian nih van le vawlei a ser minung a ser tikah amah muikeng in a kan ser i cu a muikeng in a kan sermi kan sinak cu vawlei ah hin cu amah Pathian muikeng in Pathian a aiawhtu Pathian nih aiawh in vawlei ah hin a kan thlahmi kan si ti hi Genesis kan cawnnak vial ah kan zohmi a si. I cucaah cun rawhralhnak le buainak in a khatmi vawlei ah hin kan pawngkam ah cu bantuk i a kekkuaimi le a mui a chia ngaimi lakah kan khua kan sak ah hin zumtu nangmah le keimah i kan rian biapi cu biatak kha dawtnak in kan chim i cuticun dinlonak kha ralṭha tein a dohmi kan si ding hi kan rian a si. Cun Jesuh Khrih dawtnak kha midang cung i thil va tuahpiaknak, thil ṭha tuahpiaknak, midang ca i kan nun va i phahnak le kan nun va i pumpeknak caah khin kan hman awk a si ti hi vun chim ka duhmi a si. Ini thaizing ah hin a tlangpi in pahnih in chim ka duh i a pakhatnak cu hitihin vun ruat u law. Khrihfabu cu zatlang nun chimtu a si tiah ka ti. Hihi ka vun hman duhmi cu hitin a si. The church as the conscience of society tiah an ti. Conscience ti hi Hika ah hin kan upa hlun zong hi ruahnak ka hal i Rochung pa zong hi ruahnak ka hal hna i an ruahnak cu a dihlak in ka hngal lo nain hitihin ka vun komhmi cu Khrihfabu asilole zumtu nangmah le keimah hi zatlang nun chimtu kan si awk a si ti hi pakhatnak a chim ka duh. I cucu nun chimtu ka ti tikah conscience timi cu thil a chia le a ṭha thleidan a thiam i dirhmun fek a ngei i Pathian biatak ah khan dirhmun a ngei i cu Pathian biatak ah cun mithmai zoh loin keh le orh mi hmai zoh loin bia a chimmi biatak a chimmi kan si ding kha Khrihfabu kan rian zumtu kan rian a si ti hi chim ka duhmi a si. Cucu Baibal i kan relmi Johan Thawngṭha chung i Jesuh le Pilate bia an i ruahnak ah khan kan hmuhmi pakhat. Kan chim duhmi cu Pilate nih Judah siangpahrang na si maw tiah a ti. Jesuh nih a lehnak cu kei ka pennak cu hi vawlei hi a si lo. Ka pennak hi vawlei siseh law atu ah Rom ralkap nih an ka tlaih ahhin ka zultu pawl nih heh tiah an i zuam ve lai an ka tlaih khawh lonak ding caah an i zuam ve ko hnga. Kei ka pennak cu hi vawlei hi a si lo tiah a ti. A tanglei a chimmi cu kei vawlei ah ka rat hnawhchan cu biatak kha chim ding a si ti kha a si. Biatak kong kha chim ding ah ka ra tiah a ti. Jesuh Khrih cawnpiaknak chungah hin tlangcung cawnpiaknak kan chim lengmangmi vun nolh ta ṭhan ka duhmi um. Matthai ngan panga a hme 33 16 kan rel tikah zei kong dah a chim kan ti si ahcun cite le ceunak kong a chimmi a si. Nannih cu vawlei cite nan si. Nannih cu vawlei ceunak nan si tiah a ti. Mah hi cite le ceunak kong thawngṭha chimnak zongah kan theih kan ngaih lengmang i caan tampi cu kan theih a tam kan ngaih a tam i hla zong in an kan phuahpiak i hla an kan sak tikah ngakchia Sunday school hla zongah an kan sakpiak lengmang mi cu this little light of mine I'm gonna let it shine tiah an ti. Hi ka mei ceu te hi kaa put lai ka ceuter lai tiah kan ti. Cucu kan mitthlam i kan cuanter tikah hin Khrihfa si le cu ceunak phortu kan sinak cu Phayawng nain te i tlaih i cu phayawng nain te cun a muihnak i va ṭhut va dir hrawnghrang ah khin a sullam kan hei donghter sual lai ti khi ka phanmi a um. Jesuh Khrih nih vawlei cite nan si, vawlei ceunak nan si tiah a ti tikah hin cite kong hi an kan chimh lengmang i cite nih cun thil ei awk rawl a rawk dingmi a thu a man dingmi kha a thu a man lo ding le a rawk lo ding i a tlaitu asilole preserve a tuahtu a si. Thil a rawk dingmi a rawhter lotu a si. A thut dingmi thutter lotu a si. A mui a chia dingmi mui chiatter lotu kha cite i a rianṭuannak a si. Khrihfa kan nunnak ah hin Khrihfa mi cu Khrihfa cu zatlang nunchimtu kan si khawh ding le Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak i atu bantuk i vawlei a buai ngaingaimi a rawk ngaimi vawlei ah khua a sami le a ṭhu dirmi zumtu kan nun ah hin cite kha kan nunnak zumtu kan sinak a langhtertu ah kan i lak a si si ahcun kan pawngkam ah Innchungkhar a naih bik in kan Khrihfabu chungin hi kan community in kan vawleipi ah hin a rawk ralmi, a thu a man dingmi sualnak nih a hrawh i sualnak khuamui nih vawlei thil ṭhalo nih a khuh i a hrawhmi hmun in khan Nang le kei nih cu cite kan sinak cu ralṭha tein kan i nunpi i sullam ngei in kan i nunpi tikah kan pawngkam a rawkmi le a mui a chiami, a mui a dawhtertu, a ṭhattertu kan sinak ding kha kan ṭuanvo nganpi a si. A cung i kan chimmi kan vawlei a rawh ning ah politics nih a kan hrawh ning Kawlram kong a si ah, cun hika kan ram kong a si ah hin kan khuaruahnak hi a kan hrawh ngaingai i mi cheukhat kan nunnak ahcun kan khuaruahnak ahcun eh, nang cu cucu na ṭanh lo a si ahcun hell lei a kalmi na si ti bantuk nang cu cucu na ṭanh a si si ahcun tiah minung pakhat kha kan zoh hna i an ṭanhmi hoih in vancung ah kan kaiter hna i an ṭanhmi hoih in hell ram ah a thlami phun ah kan i chuah. Zumtu tampi, Khrihfa tampi aa timi hna. Cu bantuk lakah khua a sami kan si tikah cite nan si tiah Jesuh Khrih nih a kan timi cu cu bantuk a rawkmi, a mui a chiami Khrihfa kan sinak muisam zong a mui a chiattermi kha cite kan sinak, Jesuh Khrih zumtu kan sinak, Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak nih dawh tein, thaw tein midang nih an ei i midang nih an i ṭhathnempi khawhnak ding ca i kan si ding kha nihin ah zumtu nangmah le keimah kan rian a si. Kan pawngkam ah hin cu bantuk thil tampi hmanh sehlaw, cu bantuk rawhralhnak le a mui chiami tampi hmanh sehlaw, Jesuh Khrih nih nannih cu vawlei cite nan si tiah a kan timi hi kan nunnak ah a tak in kan i nunpi ding hi von in sawm kaan duhmi hna si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in vawlei ceunak nan si tiah ti tikah ceunak kan timi nih hin zeidah a langhter kan ti si ahcun Ceunak kan timi nih hin muihnak kha a hlo i biatak kha a langhter ti a si. Biatak aa thupmi asilole zapi nih an hmuh lomi, an hngalh lomi biatak. Cu Pathian biatak, cu Pathian biatak nih cun thleidannak a ngei lo i mithmai a zoh lo i cu biatak cu ceunak nih a langhter kha a si. Cucaah Jesuh Khrih hnuzultu hi zatlang nunchimtu le nuncan ziaza lei ah zohchunh awk a tlakmi zumhnak lei kar kan hlannak ah hin dirhmun fek a ngeimi kan si ding hi Baibal nih a kan cawnpiakmi siseh law ni thaizing ah kan dihlak thazaang lak in ruahṭi dingah sawm kaan duhmi hna a si. Khrihfabu asilole zumtu zatlang nun chimtu the conscience of society tiah kan ti tikah kan Bible chungah hin biakam hlun biakam thar he kan hmuhmi tampi a um. Pakhat hnih in kan vun zoh hmanh lai. Prophet Nathan le David an i pehtlaihnak kong kan dihlak kan hngalhmi si. David nih Uriah nupi a sualpi i ningcang loin a chuh i sualnak nganpi a tuah tikah Nathan nih David kha a va ton i dengteo tein tuanbia pakhat a chimh i a sualnak kong a hei langhtermi le a mawhchiatnak kha Samuel cauk pahnihnak 12 kan rel si ah khan cun kan hmuhmi a si. Bible chung a hmun tampi um. Prophet Elijah zong nih siangpahrang Ahab kha a sualnak le a dinlonak ruang i ṭhatlonak tampi a tuahmi kha a mawhchiatnak kan hmuhmi si. Siangpahrang ukhatnak 21 ah kan rel si cun kan hmuh i Biakam Hlun chungah prophet tampi hna, prophet Amos zong nih khan Amos a ngan panga kan rel si ahcun 24 hrawng kan phak tikah Israel mi pawl an hruaitu hna dinlonak in chaw le va an kawlnak le an mipi hna an hruai hna tikah biatak ah khan dir loin dinlonak in an mipi an hruai hna nak a hmuh tik hna Prophet Amos nih a mawhchiat hna nak kan hmuhmi a Biakam Thar lei a tipil petu Johan zong nih Siangpahrang Herod nih a nuncan ning le a thil tuah ning ningcang lo a dingfel lomi aa dawh lomi sualnak a tuah tikah a mawhchiatnak kha kan hmuhmi a um i hi bantuk prophet hna nih hin kan Bible chungah kan zoh tikah an langhtermi cu Khrihfa asilole nihin ah zumtu nangmah le keimah cu kan pawngkam ah hin dinlonak a um tikah dai tein um ding kan si lo ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Kan pawngkam ah kan keh kan or ah social media kan zoh tikah social media an chimmi nih khan kan nun kha a kan iap menmen si loin kanmah nih a chia a ṭha thleidan i zei hi dah a hmaanmi si zei hi dah a hmaan lomi a si ti kan thleidan thiam dingah Bible nih a kan duhpiakmi a si. Walter Brueggemann kan timi Biakam Hlun hrilhfiah minthang pa nih hin Prophetic Imagination timi cauk a ṭial i cu a cauk chung i a ṭialmi pakhat cu Biakam Hlun chungah prophet hna i an rian zeidah a si ti si ahcun Israel miphun nawlngeitu hna nih an hruaitu hna nih ningcang loin dinfelnak um loin an nawlngeihnak kha an hman tikah Pathian biakam ah khan zumhtlak in nan kir ṭhan a hau ti hi a cawnpiakmi hna a si. Pathian biakam kan timi cu Exodus kan rel Deuteronomy kan rel tikah Pathian nih Israel mi hna a timi hna cu kei cu nan Pathian ka si lai i nannih cu ka mi nan si lai i cu a miphun a simi he an i pehtlaihnak ah cun zumh awk tlak tein an dir lai ti kha si. Dingthluk lairelnak in khua an ruat lai i an nung lai ti kha a si. I cucaah cun ni thaizing ah kan dihlak i ruahṭi ding le thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna cu Khrihfabu asiloah zumtu nang le keimah hi zatlang nun chimtu kan si. Kan nun hi zohchun awk tlak in kan nun ding ṭuanvo kan ngei ti hi vun sawm kan duhmi hna a si. America ram ah hin 1960 hrawnghrang in civil right movement tiah kan timi minak le mirang thleidannak in minak pawl nih zei kan ti lai Pathian nih a kan pekmi nuhrin covo kan ngeih ve awk a si tiah fak pin an rak aupi. Cu i an hruaitu nihin zongah zapi nih kan hngalhmi cu Martin Luther King Jr. hi a si. Martin Luther King Jr. nih hin ralṭha tein a rak aupimi cu Khrihfabu nih hin dinlonak hi a doh hrimhrim awk a si ti a si. Atu chan kan holh kan chim si ahcun dinlonak kan timi cu zei bantuk minu zei bantuk mipa nih a tuah a si zongah hi cu a ṭha lo hi cu a hmaan lo kan ti si ahcun Khrihfabu nih a doh awk a si ti hi Martin Luther nih a rak aupimi a si. Khrihfabu hi prophet rian kan ngei ti hi a rak aupimi a si. Prophet rian kan timi cu mithmai an zoh lo. Hi cu Pathian mit ah a ṭha lomi a si, a ding lomi a si ti an ti si ahcun cucu ralṭha tein a chimtu kha an rak si. Martin Luther nih a chimmi cu Khrihfabu nih hin prophet, prophet rian kha a thlau ahcun a ti. Nuncan ziaza lei ah, midang cawnpiaktu a sinak asilole zatlang nun chimtu a sinak zong kha a tlau i Khrihfabu a sinak kha mibu sawhsawh social club menmen khi a si ko hnga tiah a ti. Cun a ti rihmi cu Khrihfabu cu a cozah i sal a si lo a ti. Khrihfabu cu a cozah nih duh paoh i fial khawhmi sal a si lo a ti. Cun a ti rihmi cu Khrihfabu cu cozah nih ning cozah i a bawi zong a si lo a ti. A cozah kha cucu na tuah lai kha kha na tuah lai ti i a fial chukchotu zong kha a si lo a ti. Khrihfabu cu cozah nih ningcang loin rian an ṭuan tikah mithmai zoh loin ralrin petu asiloah nun chimtu conscience of the state a si tiah a ti. Nihin ah Khrihfabu dirhmun in kan zoh si si ahcun kan Khrihfabu Kawlram lei i kan miphun dirhmun ah asilole hika zong ah hin zeidah kan aw-aan a si ti hi kanmah cio i hal ding kha kan si hnga. Cun zumtu pakhat cio dirhmun in nihin ah kan dirhmun cu dirhmun biatak ah dirhmun a ngeimi Pathian biatak kha fek tein aa tlaih i ding tein zohchunh awk tlak tein a nungmi kan si ding hi a biapi ti kha vun chim ka duhmi a si. Nihin ah Laimi Khrihfabu tampi nih hin kan pawngkam le kan miphun lakah prophet ṭuanvo, prophet rian, zatlang nun chimhnak ah hin zeitluk in dah dirhmun kan ngeih ti biahalnak ngeih ding ah hin le ruahṭi ding ah sawm kan duhmi hna a si. Prophet ṭuanvo la kho dingin zumhtlak in Jesuh Khrih hnuzultu, ralṭha te Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak kan langhter ding hi vun in sawm kan duhmi hna a si. A pahnihnak i vun chim ka duhmi cu Khrihfabu cu midang riantu a si ti hi a si. Cucu kan tlangtar zong a si i Pastor ka ṭuan hawi zong nih an chim cang lengmang mi a si i tawi tein vun zoh ta ka duh ko rih. Pathian nih Khrihfabu a kan kawh tikah hin a kan kawh hnawhchan cu prophet rian kan timi biatak biading chim i biatak cungah fekte a dirmi kan si lawng si loin midang caah pumpek in rian ṭuan ding hi a si. Cathiang chungah kan hmuhmi cu Pathian nih hin a kan kawh tikah hin a zumh lei lawng si loin amah ca i a herh ahcun intuar ding le amah ca i nun ding zong ah hin a kan kawh-auhmi kan si ti hi a thar i ruah ṭhan ding ka duhmi si. Cun Khrihfabu kan timi hi Jesuh Khrih i a kut le a ke tiah an ti tawn i Jesuh Khrih a kut le a ke kan si i Jesuh Khrih lungput aa nunpi dingmi kan si i Jesuh Khrih i a lungput cu Mark thawngṭha chung i kan relmi ah khan fiang tein a lang i a zultu pawl lakah Messiah bawi ṭhutdan cungah a ṭhu cang lai ti an ruah i cu lakah cun Jeim le Johan unau hna nih siangpahrang ṭhutdan cung a ṭhut tikah a keh le or ah hin ṭhutnak ngei ve u si ti an duh tikah a zultu hna lakah a thli tein an va kal i Jesuh an va panh tikah Jesuh he bia an i ruahnak kha kan dihlak kan hngalhmi a si. Jesuh nih a timi hna cu nan ka halmi hi zeidah a si ti a ruah awk nan hngal lo. A tangah a lehmi hna cu vawlei cungah uktu bawi hna nih an ukmi hna kha an duh paoh in an tuah hna. An duh paoh in an uk hna, an lal hnawh tawn hna. Sihmanhsehlaw nannih cu cuti nan si awk a si lo tiah a ti. Phundang in kan chim a si si ahcun ka chim cangmi Khrihfabu kan timi zumtu kan timi hi uktu acozah pakhatkhat nih duh paoh i fial chukcho le anmah duh ning paoh i mongh khawhmi si loin dirhmun a ngeimi biatak cungah fekte i a dirmi kan si ding a biapitnak kha hika zawn zongah hin a vun langmi a si. Jesuh nih a timi hna cu mingan si a duhmi cu nan sinum a si awk a si. Mingan si duhmi cu nan sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si tiah a ti. I cucu nihin ah Khrihfabu asilole nihin ah zumtu nangmah le keimah kan nunnak i a simple te biahalnak kan ngeih dingmi cu nihin ah Khrih hnuzultu kan sinak ah hin midang caah rian a ṭuanpiaktu midang caah pumpek in a nungmi kan sinak le sinak lo hi hika zawn ah kan ruah ding le thazaang lak ding ah sawm kan duhmi hna a si. Jesuh Khrih nunnak kan zoh tikah amah zawn lawng ruahnak in rian a ṭuan lo ti kha tampi chim hau loin kan dihlak kan hngalhmi a si. I cucu amah zawn lawng aa ruat lo i midang cungah zawn ruahnak a ngei i cu zawn ruahnak he cun a nun in a kan cawnpiak i a kan hmuhsakmi tampi a um i cu chungah cun pakhat vun langhter ka duhmi cu Luka thawngṭha a ngan pali a hme 18 19 kan rel tikah kan hmuh lengmangmi a si. Mirang, midang riantu sinak ding caah Pathian nih mission rian a fialmi vawlei ah a thlah hnawhchan zeidah a si ti kha Jesuh Khrih nih hitihin a langhtermi cu Pathian nih vawlei ah a ka thlah hnawhchan cu hi a si a ti. Sifakmi hna sin thawngṭha chim ding, saltangmi hna sinah luatnak thanh ding, mitcaw mi hna sin khuahmuh ṭhannak pek ding le hremmi hna luatter ding hi ka rat hnawhchan a si tiah a ti. Ka chim pah lengmangmi Bonhoeffer kong tawite vun langhter ka duh ṭhan rih. Bonhoeffer cu Germany ram ah Hitler chan lio ah pastor a rak ṭuanmi pastor a si. I biaroling a chimmi pakhat zei a si kan ti si ahcun Khrihfabu cu hremnak a tuarmi hna an hma a va men piaktu lawng khi a si awk a si lo a ti. An hma anmah a hremtu hna an lengkual zong kha a herh ahcun a hrawktu a si awk a si. I a vun pehmi cu Khrihfabu cu midang ca i a nun lawnglawng ah hin Khrihfabu taktak a sinak kha a lang a ti. I cucu Jesuh Khrih vawlei i aa phuan hnawhchan midang ca i a nun a peknak Filipi a ngan pahnih Jesuh Khrih lungput kan rel lengmangmi ah khan a langhtermi a si i cucu ni thaizing i kan relmi mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo mi tampi ca i rianṭuan dingah pei ka rat cu tiah a timi a nun aa phahnak le a nun a peknak kha hika zawn hin a langhtermi a si. Paul nih hin Korin cakuat chungah Korin kuat hnih a ngan pariat a hme pakua a timi cu a rum nain nanmah ruangah sifak ah a cang a ti. Cu ti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter aan duh hna caah a si tiah a ti. Cucu nihin ah Khrihfa kan sinak, Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak i kan hrampi a muru pakhat a si. Jesuh Khrih cu vancung siangpahrang bawi ṭhutdan ah a ṭhumi a si nain nangmah le keimah a kan dawt i kan zawn a kan ruah caah vawlei ah a ṭum i cuticun a nun aa phah i a nun aa peknak thawngin nang le kei nih nunnak kan hmu hi a si. I cucu Khrihfabu cu midang ca a nung ding kan sinak le nihin ah zumtu nangmah le keimah midang ca i a nung ding kan sinak kha hika zawn ah hin a kan cawnpiakmi a si. Jesuh Khrih nih nangmah le keimah caah zohchunawk a nun in a kan hmuhsak i a kan cawnpiaknak ah a kan hmuhsakmi cu Zumtu midang caah kan nun i midang caah thil ṭha kan tuahmi, midang caah kan nun in midang nun a chimhtu, a cawnpiaktu kan sinak kan langhternak hi a biapi mi a si ti hi hika zawn ah a kan cawnpiakmi a si. I cucaah cun nihin ah Khrihfabu dirhmun in kan dir i kan miphun zong America an Pathian i thlua kan chuah hi bantuk Khrihfabu nganpi in thluachuah a kan pek tikah Khrihfabu kan dirhmun ah hin Pathian biatak kan i tlaihnak ah zatlang nun cawnpiaktu maw kan si cun biatak kan i tlaihnak ah hin midang ca i a nungmi midang riantu dingah kan nung maw? Asiloah kan Khrihfabu a himnak le chan saupi tiang nguh seh tiah kan ti i asiloah hin vawlei ah hin biapi kan sinak midang zong influence a tuah khotu kan sinak ICBC cu an ṭhawng ti le ICBC cu a ngan bik an si ti bantuk kan status quo timi hi maw kannih nih biapi ah kan chiah lai asiloah zumhtlak in Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak hi zeitindah kan langhter lai ti biahalnak hi kan ngeih dingah sawm kan duhmi hna a si. A pathumnak le a donghnak i chim ka duhmi cu biahmaiṭhi ka chim bantukin kan pawngkam vawlei kan cuanh tikah a rawk ngaingaimi vawlei ah khua a sami a nungmi kan si. Cu lakah cun Jesuh Khrih hnu zulh dingin Pathian nih a kan kawhmi kan si i kan rian biapi bik le Pathian nih vawlei ah a kan thlah hnawhchan amah muikeng in vawlei ah hin amah tehte ca i a kan thlah hnawhchan cu profet bangin biatak kha dawtnak in a chim i ralṭha tein a dirpitu le dinlonak zong kha ralṭha tein a doh ngamtu kan si i Khrih dawtnak midang cung i thil ṭha tuahpiaknak in a langhter khotu kan sinak ding ah hin cu Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak cu philh lo tein fek tein kan i tlaih ding ah hin a biapi tuk hringhran ti vun in sawm kaan duhmi hna a si. Midang cung i thil ṭha tuahpiak nak in langhter kan timi hi biafang pakhat an hmanmi cu embodied love tiah an ti i dawtnak kan timi hi kan kai kan chim lawng a si lo zumhnak kan timi hi kan kai kan chim lawng a si lo i a nun in kan i nunpimi hi a si ti langhtermi a si. Zumtu nulepa ulenau hna, ni thaizing ah Pathian bia nih hitihin thazaang a kan pekmi siseh law cu Pathian bia nih cun kan nun hitihin kan sersiam seh law ti ruahṭi ding le thazaang lakṭi ding i sawm kan duhmi hna cu kan vawlei hi kan zoh tikah a buainak, a rawhralnak, a mui a chiatnak tampi um hmanh seh law nihin ah nangmah le keimah Jesuh Khrih hnuzultu kan sinak ah hin kan i tlaih dingmi Pathian bia cu Pathian biatak nih cun nannih cu vawlei cite nan si, nannih cu vawlei ceunak nan si tiah a ti i kan pawngkam i a mui a chiami, aa dawh lomi sualnak thil tampi lakah hin mui dawhtertu le kan pawngkam a sersiamtu le kan pawngkam ah hin zatlang nunchimtu zohchuntlak Jesuh Khrih hnuzultu ṭha kan sinak ding hi kan dihlak nihin ah thukpi in ruat hna usih law thazaang la hna usih ti vun in sawm kan duhmi hna a si. Pathian pennak tehte caah vawlei ah thlahmi kan si i cu pennak tehte i kan rian cu ka bia ka vun nolh ṭhan a si ahcun profet bangin biatak chim i biatak ah a dirmi kan si. Kan keh le kan orh vawlei thlihran nih a kan hranhmi si loin Jesuh Khrih bangin midang caah a nungmi, midang caah pum aa pemi kan si khawh nakhnga a rawkmi vawlei ah hin Jesuh Khrih hnuzultu, zumh awk tlak hnuzultu ṭha kan si khawh nakhnga a ṭhami ahcun Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Nihin Bawipa biakinn thiang ah a rak chuak khomi nu le pa zumtu nan dihlak cungah kan i lawm. Zarkhat chung nan tlonlennak cio ah nan um nan kalnak cio Bawipa nih lam in hruai hna seh law nan cung cio ah hmai tlanter ko seh. Hmaizarh ah dam tein kan i tong ṭhan hna lai. Kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zapi. A rawk ngaingaimi vawlei ah hin Jesuh Khrih hnuzultu ṭha kan si i Jesuh Khrih biatak ah fek tein a dir i zumhtlak tein Jesuh Khrih hnuzultu kan si khawh nakhnga Ni thaizing Bawipa biakinn thiang chungah rak chuakmi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh.